Ayo yang menang gue kasih rokok sebungkus. Oi engkongnya Upin Kipin. Napa woi? Muka lu yang ngeselin rasanya pengen gua tumbuk. Tenang botak-botak, jangan takut. Ada apa nih ribut-ribut? Ada apa upah? Sialan kau Ros. Bodoh amat. Ayolah kita buy one. Bocah Konoha memang pada somong-somong. Kok yang nongol elu si Kakashi? Bunshin lu lagi boker, jadi gua yang gantiin. Serah elu dah. Ayo bantuin gua lawan engkongnya Upin Kipin. Jurus Rasengan Culiken. Jurus kandang ayam. Waduh, Rasengan lu nyangkut tuh toh. Lah iya. Kabur.